Акава џан, ко последна дивека овен паре времија. Соске омануша ка овен себична, окула со мангена буто паре, коркорите фалинемпе, ко бароте керемпес, вакерена паре лафија баши одевел, на мангенате шунен нидаја нидаде, наетале захвална баши ништо, нечистата не, ем наетане света. Бизо природно мангипе, на мангена те смиринемпе, лена кимен, наелен контрола, дива, душмајна и шукари паске, предавникја, избувлива, ваздиме, повише дикенате уживинен, кепле страстија, анате манген едевле. Кој дикјовена побожна, а циденапе тари олескири сила. Цидетут асав кендар. Соске олендар тане окула кој чивена песко кера, ем ховавена одолеđувлен сојтане локеки годи. Натовариме гревонцар, кој тане води метаро разна страстија е телоскере. Кој сикловена увек, а никогаш наштите авен джико пенџариба очачипе. Ем сарсо о јани емо јамври, спротив ставин гепес емој сеске, а јар ема кала против ненапес е чачи паски. Мануша и раме гогјаја, препеле таривера. Ама наете џан англал веке соске, оленгро делин пака си кавелпес англосарине, сарсо си кагјапес ем околе дујенгор. А ту, пратинејасне млоучене, сар живинаваме, сојтаними одлука, сојтаними вера, о буд, баро трпение, о мангипе, о стрпление издржине, со сиумсине палдимо, малтетиримо емцидимо, соуло мангики Антиохија, Иконија ем Листра. Претрпингун буд, малтетирингеман, амал господари и кагјаман таро са. А хем сарине, кој мангенате живине девликано животу ко Христос Исус. Каовен малтетириме. Джикоте обилаче мануша, хем оховавне со ховавена, каџан буд англал ко билачипе, те ховавен, ем каовен ховавде. А ту ачовко дова со сиклиланле, ем ко сос јану бедимо, соске џанеја кастар сиклиланле, ем соске таро тлотикнипа пенџареја о света писмија, кој шајте керен тут мудру баши спасение, преку и вера ко Христос Исус. Цело свето писмо тано таро девел, вдахнимо, ем тано корисно, баши те сиклова, баши те халјова ко те амаре грешке, баши те поправи намен, ем баши те воспити намен, ки правда, зада те овело едевле скоро мануш совршено, спремимо баши секова шукардел.